My people, Sophia Momodu show off her, you know, bedroom time with her new bobo. Person wey dey chop her work, person wey dey scatter her dada, you know, person wey dey make her heart, as in her mind, all her body go jiggy jiggy jiggy. Sophia Momodu, I hail thee. Anything that you cannot post on social media does not exist. Sophie, Sophie, omo, my people, e no be small thing o. But before I go drop the full koko, make I holla una how una dey. Also, una dey alright because una baby girl dey okay for where she dey. I welcome you all to my channel. If you are just joining me for the first time, you are welcome. Please subscribe, share, thumbs up, and turn on the post notification for more videos. And to my returnees, thank you all for always tuning in. I love you guys, but God loves you the more. So, guys, today's video is all about Sophia Momodu. You know, all this while we have been asking, you know, all this while we, the online in-laws, we dey very curious, even anxious to know person wey dey help Sophia Momodu scatter her dada. As in person wey dey chop her work, you know. Una know say baby girl o, she say she cannot, she no get skeleton for her cupboard. Say as she dey go, na she go dey let her fans dey know. No be small thing o. Say na Rihanna style o, she go dey give us, and she has been doing that. No be small thing. Today on her Snapchat page, she was talking to somebody, and the person asked her, "Can I be eating your work?" Hey, una understand me? As in, if you no understand wetin be the work, make I help una break am down. The person mean whether im fit dey help am dey clear her bush, you know, help am dey, you know, clean the inner chamber, her honey pot. In response, she scream. Una know say she carry A1 for screaming, come say, "I am tired of you people." My people, make una help me judge this matter, because after now, her fans go tell us say make we leave her alone. What is it with Sophia Momodu? Leave her alone to rest. How can we leave her? Wey be say we go dey our own, she go carry matter come give us, come give us what to talk about. Anything wey she give us on this Obasanjo's internet, we must say it as it is. So don't come here and tell me to leave her alone, because I did not force her to post this thing online. Normally, she no suppose post this kind thing online. As per what? Make we know say somebody dey ask her out or what, or somebody dey tell am say whether im go gree make im dey help am dey scatter her dada, help am clear the bush, because we no understand. She's a big girl, yes, we know that, but all this kind thing, she no suppose dey carry am come social media. At least privacy matters. I know say she talk say she no get skeleton for her cupboard. She na Rihanna style, then she go dey give us. Anybody wey don follow her for the past how many years now suppose know say she no dey hide anything. My dear sister, no be everything you go dey carry come give us for social media. It's not making sense any longer. And then, if you feel say na everything you go dey carry come give us now, oya now, as una dey knack the show, abeg, we wan see am. Because you say na Rihanna you wan dey give us, you no get skeleton for your cupboard. Somebody is asking you whether e fit dey help you dey scatter your dada, help you wash your honey pot, abi help you clear the bush, you know, the Garden of Eden. Na you still post am, make we for use am do wetin? Before you know now, all these her fans now go come under this comment section, come dey talk say, "Leave Sophia Momodu alone o. This one, that one, that one." How can we leave her? Wey be say na she dey give us something to talk about. After all, my people talk say na rat wey dey inside house, na im dey go call those ones wey dey outside. So yeah, follow me to my house, food dey there. So you will not expect us, when she don serve us food or give us something to talk about, we go just ignore. It's not possible. After all, even we talking about her, so it's promoting her indirectly if you don't know. So you, Sophia Momodu's fans, una supposed to dey pay us, because we are indirectly making her famous and also giving her engagement she wants on her page, as in on this social media. No think say like say she was not getting, as in she no dey get anything. All these things she dey do, she for no dey do am because she like attention, and the attention is paying her heavily. So make una just, you know, cap the, as in, tie that narrative that you people hate Sophia Momodu. Why una hate her? Nobody hates her, like I said before. It's just that she's not the favorite to many people. So we talking about her now. We are promoting her. Yes, I'm still saying it. So you no go expect say she give us food, we just look away. It is not possible. So thank you guys for watching, and also if you are Sophia Momodu's fans, please advise her that no be everything person dey carry come social media telling us that somebody dey tell, as in, ask her whether if e dey scatter her dada, she carry come social media, no make sense. So subscribe, share, thumbs up, and also share with your family and friends. Don't forget that I love you guys so, so much, you know, but God loves you the more. So, bye bye. See you in my next video. Love you.